قال المصنف نفعنا الله به وبعلومه في الدارين. إرادتك التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب من الشهوات الخفية، وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العلية. Oh, makna lé. Makna kalam hikmat. Berkata Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, "إرادتك, kehendak kamu akan tajrid, beserta menempatkan oleh Allah akan kamu dalam asbab, itu termasuk syahwat yang samar, yang teusom. Dan kehendak kamu akan asbab beserta menempatkan oleh Allah akan kamu dalam tajrid, itu inhitat, penurunan daripada himmah yang tinggi." Di dalam kalam hikmat nyoe oleh Ibnu Athaillah, nyoe peugah bak tanyoe, salah saboh peukara nyang peunteng nyang harôh tapeurhatikan lé geutanyoe adalah taikuti lagée keumauan Allah. Allah teungoh geuteumpatkan tanyoe bak posisi hamba nyang barô na raseuki beuna keureuja. Di tanyoe posisi asbab kheun, mantong terikat deungon sebab. Nyan bék taheuet, bék tainginkan beu posisi tajrid. Nyan geuanggab syahwat. Tanyoe mantong posisi na raseuki, na keureuja na raseuki. Meugerak jaroe meu-ék goe. Mantong fil harakat barakat. Beumeugerak barô meurumpok keubeurkahan. Nyang hana meugerak, hana keubeurkahan. Han trok raseuki keudroe. Nyan meunyoe meuheuet beulagée wali, hana payah geumita sapeue tapi tamong, nyan geuanggab syahwat. Artinya, lam pandangan sufi, sangat penting memperhatikan adab watée. Sabab watée, makna watée lam pandangan ureuëng sufi laén. Watée nyoe adalah ketika hamba nyoe menjalani kehidupan jih menggantungkan diri kepada nyang punya watée. Dan punya watée Allah. Jadi, meunyoe tanyoe ka taudeb pasrah menggantung diri kepada nyang punya watée, nyang keu nyan makna watée lam bak ureuëng sufi. Jadi, watée nyoe bak ureuëng bisnis laén lom. Watée bak ureuëng bisnis, apa? Kiban deh. Money dengan money. Time is money, ya. Ha, waktu adalah uang. Ha. Time is money. Jadi, meunyoe bak ureuëng bisnis, waktu adalah uang. Meunyoe bak ureuëng sufi, waktu adalah ketika seseorang hamba hidup pasrah mengikuti keinginan yang sang pemilik waktu. Toh sang pemilik waktu itu Allah. Nyoe udeb tanyoe ka tagantung lagée keinginan pemilik waktu, nyan berarti tanyoe barô geukheun ureuëng nyang menjaga adab-adab waktu. Jadi, nyang keuneuk peugah inoe lé Ibnu Athaillah, ilikot lé, ha, mangat muphom taulang ilikot. Ilikot termasuk tanda-tanda geutanyoe mantong berpegang kepada amal, kureueng harapan kepada Allah watée geutanyoe tapeubuet keusalahan. Arti jih, watée saat roh tanyoe lam desya, hana lé harab keu Allah. Padahai boh tapeubuet desya, boh hana desya, Allah kan hana kureueng gara-gara tanyoe. Allah kan han leubeh gara-gara amalan tanyoe. Allah han kureueng gara-gara maksiet tanyoe. Pakon watée tiga beuramal tanyoe rayeuk harab keu Allah, watée kureueng amal ka kureueng harab, nyan tanda tanyoe mantong mumat deungon amalan. Kemudian uroe nyoe, ya, uroe nyoe berbeda ngon kalam hikmat ilikot. Meunyoe kalam hikmat ilikot geuneuk peugah bahwa sebab-sebab adi hana memberi bekas karena nyang bi sesuatu geutanyoe Allah, termasuk sebab adi kan amal ibadat nyang peubuet, nyang hana memberi bekas, tapi Allah nyang tukang bi bekas keu geutanyoe. Nyoe uroe nyoe nyang geumaksud inoe makna kasbu. Kasbu nyang geumaksud inoe teuta usaha lé geutanyoe, nyan peue ka teuntée ata nyan hasil dari usaha tanyoe atawa kon. Jadi, dalam ileumé tasawuf, geutanyoe na nyang kadang-kadang harus taikuti lagée keuteuntuan watée nyang ka geuteuntukan lé Allah. Hanjeuet taék keudroe, hanjeuet taplueng keudroe. Ha, taeu penjelasan laén secara sepintas ka meuho gambaran daripada kalam hikmat bunoe. Taeu penjelasan syareh. Peue makna tajrid? Ha, iradatuka at-tajrid. Keinginan kamu akan tajrid. Tajrid nyoe makna lughat sunyi, mujarrad deh nah. Sulasi mujarrad. Makna sulasi mujarrad hana geutamah huruf, kon sulasi mazid. Makna tajrid sunyi. Arti jih tanyoe hana terikat dengan asbab. Keinginan trok hana terikat dengan asbab. Iradah kamu, keinginan kamu akan tajrid, artinya maila. Mailu, iradatuka. Mailu nafsika, keinginanmu, cenderung nafsu kamu, wahai murid, as-sadiq, murid nyang ka beutôi-beutôi memiliki sidqu. Peue makna sidqu lam tasawuf? Istiwa sirri wal alaniyah, nyan makna sidqu. Sama ketika lam kawan ramé ngon watée hana ureuëng. Watée na ureuëng kalon ngon hana ureuëng kalon, tanyoe hana beda, sama, nyan kheun sidqu. Ureuëng nyang sama ibadat geuhnyan keu Allah boh lam kawan ramé boh hana ureuëng, nyan kheun as-sadiq. Makna murid, peue makna murid? Makna murid ureuëng nyang hana lé iradah droe ka geupulang keu iradah Allah, kheun murid. Maka murid di kalangan ureuëng sufi kon aneuk miet. Beda ngon murid dayah, murid dayah kan aneuk miet, murid-murid belum bak TK, murid-murid bak TK, aneuk miet, murid lam istilah ulama sufi, ureuëng nyang hana lé iradah droe ka geupreh iradah Rabbi, ureuëng nyang ka geuhilangkan iradah droe tapi geumumat bak iradah Rabbi, iradah Po. Nyan kheun murid. Ha, ya? Kiban? Nyan jih meunoe na murid ngon muradin na cit. Makna muridin ureuëng nyang na iradah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Muradin ureuëng nyang geuiradah geudekatkan lé Allah. Nyan na cit, le that istilah pembagian, na istilah wasilin, na istilah sairin. Nyan makna murid iradah bunoe le versi cit na. Malah na pernah lôn baca lam kitab Syekh Abdul Wahab Sya'rani, sidroe ureuëng barô beutôi-beutôi murid beuka jeuet geubaca bak Lauh Mahfuz. Berarti ibadat-ibadat nyan ulôn trok tingkat murid. Na cit geumakna, geuboh makna murid ureuëng nyang ka punya iradah untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan cara ka geutempuh jalan, geusulok kheun, salek kheun, ha. Le that makna. Lagée geupeugah lé Teungku Ramadhan nyoe, na makna muradin na cit, di na dua boh hamba, lagée wali cit kan, na istilah wali majdzub. Jadi na wali nyang muradin, na muridin. Nyang muradin nyoe, meunyoe biasa lôn bri contoh di pengajian, lagée tanyoe miseue meuturi ngon bupati. Meuturi ngon bupati, hana payah treb-treb tahonor i kantô, langsung geuangkat ju keu pu asisten ngon nyan, nyan kheun muradin. Ureuëng laén payah keureuja lé honor 10 thon, hana ék-ék pangkat. Jadi aku bagah ék pangkat. Di hamba Allah na cit nyang geupeucepat lé Allah. Hamba nyang muradin, na cit nyang muridin. Jadi makna iradatuka at-tajrid, cenderung nafsu kamu, wahai murid yang sadek, ila tajrid, kepada sunyi daripada asbab. Arti jih, ingin tanyoe menjauhi semua sarana penghidupan duniawi, asbab-asbab yang zahir. Artinya, keluar kamu daripadanya asbab dan tidak mu'anahnya asbab. Mu'anah nyan berpayah-payah. Uroe nyoe untuk meurumpok rezeki, ék tajak u haji, ék ta umrah, harus mati-matian lé tapula capli, nyan pi padum goe gagal, ha. Harus tameukat, uroe malam hanseb, uroe tok. Mu'anah kan, mu'anah nyan bersusah payah makna mu'anah. Meuheuet lam até tanyoe, bék payah lé. Meuheuet beutrok, keureuja bék payah. Nyan makna cenderung nafsu kamu kepada tajrid daripada asbab zahiriyah. Asbab zahiriyah arti sarana penghidupan duniawi yang zahir. Beserta menempatkan oleh Allah akan kamu dalam asbab. Allah teungoh geupeuteumpat tanyoe lam asbab, na takeureuja, na rezeki, hana keureuja, hana rezeki. Toh tanda, wa alamatu dzalika, tanda atau indikator Allah geuteumpatkan tanyoe dalam asbab, ayyuhayyi'aha laka, bahwa menyediakan oleh Allah akannya asbab bagi kamu. Artinya, na lapangan keureuja tanyoe. Na peue tameukat, na pat tameukat. na ureuëng bloe, na tabuka keudè, na rezeki, nyoe tatôb keudè, hana rezeki. Arti jih Allah na geuseudiakan asbab-asbab nyan keu geutanyoe. Beda meunyoe ureuëng ka geutôb asbab, ho nyang geujak sapeue hana, hanjeuet peubuet lé, nyan bisa jadi kan ka geutôb asbab lé Allah. Lheueh hanjeuet geupeubuet sapeue, tapi peue nyang geupeureulée trok. Ha, nyan berarti ureuëng ka makam tajrid. Nyoe ureuëng mantong makam asbab atau makam iktisab, nyan Allah mantong geupeusiap asbab keu gobnyan, "Wa an tajida salamah fi dinika," dan bahwa engkau dapati keselamatan dalam agama kamu ketika berpayah-payah menjalani asbab. Hék tameukat tapi seumayang hana tinggai. Hék tameukat majlis ilmu meurumpok ikot. Hék tameukat taat keu Allah hana teuganggu. Nyan berarti tanyoe geupeusiap asbab lé Allah dan seulamat agama tanyoe ketika tabeupayah-payah menjalani asbab. "Wa yanqati'u biha tam'uka," dan terputus dengan sebabnya asbab oleh sifat tamak kamu daripada apa yang na bak jaroe manusia. Ngon na keudè bacut, na pat tamita rezeki bacut, hana tameugadai bak ureuëng. Hana tajak gadaikan keuhormatan bak gob, jak meulakée-lakée, jak meuleumeh-leumeh bak ureuëng. Ibadat ngon Allah hana teuganggu. Nyan berarti tanda tanyoe mantong makam asbab. Jalan mita rezeki na, ibadat hana teuganggu, bak manusia hana payah meuleumeh-leumeh. "Wala yusyghiluka amma anta fih," dan tidak disibukkan akan kamu daripada profesi yang kamu sedang dalam profesi tersebut, daripada tugas-tugas ibadat zahir dan ahwal batinah. Ngon tameukat, rezeki tamong na, até teurumpok peurbaiki, nyang beurokon tanyoe mudah dengki keu ureuëng, bacut-bacut tarobah tapeugadôh, nyang beurokon mudah ujub dan ria, bacut-bacut tarobah tapeugadôh. Di ahwal batin tarumpok peurbaiki, ibadat zahir, sembahyang, puasa, zakeuet dan sebagainya han teuganggu. Nyan berarti tanyoe teungoh geupeuteumpat lé Allah bak makam asbab. Bukti jih ban tatôb keudè 3 minggu, hana mampu pajoh. Ka payah meulakée bak ureuëng. Ha, watée na tabuka keudè, na usaha, jalan usaha, tanyoe ibadat lancar, bak ureuëng hana payah meulakée. Ha, ibadat tanyoe han teuganggu. Nyan berarti tanyoe teungoh geupeuteumpat lé Allah bak makam asbab. Meuheuet teut, bék na lé ata nyan. Alasan mangat fokus keu ibadat. Ha. Ha, maknanya gadoh tameukat, hana meurumpok fokus ibadat. Padahai meukat nyan meunyoe beutôi niet, geubri pahala jihad malah kan. Nyoe gara-gara heuet bunoe keinginan untuk tajrid, padahai tanyoe mantong bak makam asbab, nyan geuanggap minas syahwat khafiyah. Jadi nyang syahwat khafiyah nyan heuet keu tajrid. Heuet keu tajrid, padahai Allah mantong geupeuduek tanyoe bak makam asbab, nyan minas syahwatil khafiyah. Peue makna syahwat? Syahwat jiwa yang diajak ianya jiwa, kepadanya syahwat. Nyang keinginan nafsu tanyoe yang diajak kepada syahwat tersebut. Syahwat nyan khafiyah teusöm. Itu na alasan pakon kheun jih teusöm. Wa kana syahwatun, wa kanat syahwatan, dan ada ianya syahwat tersebut itu dianggap syahwat, li adami wukufika ala muradi sayyidika, karena tidak menjalani kamu di atas kehendak tuan kamu. Atau tuan tanyoe Allah. Hana tapeutrok lagée heuet Allah. Allah mantong geupeuteumpatkan tanyoe bak asbab. Peureulée tanyoe neuk lompat. Bék lé mikat. Untuk tapeubeutôi rot, tamah bacut. Hai mangat leubeh fokus keu ibadat. Ha, padahai kon keunan tujuan. Ya? Meunyoe di kalangan ureuëng mukarrabin dosa, hasanatul abrar, sayyatul mukarrabin, kan? Tapi, meunyoe tanyoe kira hal nyang wajar, kan lumrah tanyoe meuheuet beupré keureuja, péng beuna tamong keureuja bék payah. Tapi meunyoe ureuëng mukarrabin geukira sayyi'ah. Jadi, alasan geukheun syahwat karena hana tajalani lagée keuheundak tuan tanyoe. Wa muwafaqatika murada nafsika, dan karena menyesuaikan diri kamu akan maksud nafsu kamu. Nyan rot nan geupeunan syahwat. Wa khafiyatan, dan ada ianya itu khafiyah, maka kheun samar atau teusöm. Karena zahir demikian keinginan tajrid, itu bahwa sungguh maksud kamu dengan tajarrud untuk menjauhi dunia menuju kepada Allah. Watée tapeugah bak gob, pakon droen peureulée bék payah meukat lé, hai mangat fokus ibadat keu Allah. Mangat leubeh le watée, dak taduek dan iktikaf meuseujid meulai beungoh habéh seupôt. Nyoe payah tabuka keudè. Di karena nyang deuh tujuan untuk peutoe droe keu Allah, inqita' dari donya, maka nyang deuh nyan tujuan gét. Tapi karena heuet lam até bunoe mangat bék payah keureuja lé, ka kheun syahwat. Jadi syahwat teusöm, hana lahé syahwat jih. Ka kheun syahwat kafiyah. Alasan geukheun teusöm, karena nyang lahé demikian itu maksud kamu dengan tajarrud inqita'. Takheun inqita' ilallah, makna jih inqita' an ghairillah, menuju kepada Allah. Menjauhi dunia untuk menuju kepada Allah dan taqarrub, peutoe droe keu Allah. Wa batinahu, dan batinnya, atau padahal batinnya demikian, itu bahwa sungguh maksud kamu asyuhrah bil wilayah, ingin popularitas dengan kewalian. Meudeuh, watée eu lé gob deuet, geumeukat hana, sapeue hana, tapi rezeki lancar. Mungkin wali geuh nyan. Ha, di karena tanyoe ingin popularitas mangat dianggap wali lé gob. Hana payah meukat, sapeue hana, heuet mandum trok. Tujuan mandum tercapai. I gob sibuk, payah jak u blang ban beungoh uroe, hana sapeue. Istirahat-istirahat uroe lé meuseujid-meuseujid taduek, tapi dumpeue peue nyang geutanyoe inginkan trok. Ubé buet keunan tujuan, ka kheun syahwat. Tapi karena tujuan secara lahé hana deuh keunan, maka kheun syahwat teusöm. Tapi nyang secara batin kon keunan tujuan, tujuan syuhrah bil wilayah, ingin mendapat popularitas dengan pangkat kewalian. Tujuan jih untuk peue? Litaqsudakan nas, supaya didatangi akan kamu lé manusia. Mangat ikasat tanyoe lé ureuëng, jak ureuëng teut, ka meugah. Teungku pulan gampông kamoe na sidroe teungku, awaknyan hana buet geuh, hana meuikat ngon donya. Pi peue nyang geumaksud trok. Ha, barangkali enteuk rajah ié sang jeuet keu ubat, ha, ka trok ureuëng. Ha, ka trok ureuëng jak keunan. Dikasat akan kamu oleh manusia dengan peue dikasat bil i'tikad. Makna ikasat dengan i'tikad, bina keyakinan ureuëng ka yakin geutanyoe. Ha, makna ikasat saboh teuk taqarrub ilaika, ipeutoe droe kepada kamu. Ka ijak ipeugét tanyoe keu panutan, ka jeuet keu tokoh tanyoe, ka ithée lé ureuëng ban saboh donya ka ithée. Maka, watée tanyoe ka masyhur, ka ithée lé ureuëng, ka trok ureuëng ubena, fataqta' amma anta bisadadih, maka kamu akan terputus daripada apa yang kamu sedang menjalaninya. Meuhana teuk lé meurumpok peutoe keu Allah, ka gadôh peutoe droe manusia. Ka trok ureuëng dum. Ka yue rajah nyoe, ka ilakée nyoe, ilakée, hana meurumpok wirid lé. Ka gadôh meurajah, hana meurumpok wirid lé, ka gadôh tapeutimang jamé. Maka geukheun lé ureuëng arif, "Iqbalun nas alal murid qabla kamalih sammun qatilun." Diteurimong lé manusia, disambot lé manusia ateueh murid, yoh gohlom sempurnanya murid, itu racun yang dapat mematikan, racun yang dapat membunuh. Ka jameun na pernah cerita lé Abu, Abon jameun na saina aneuëk miet mantong glah-glah 4 beuet glah 5 nyang ka carông-carông pidato, nyan geutham, pakon jameun han geubi that pidato lam gampông meunyoe gohlom tamat beuet. Karena kadang-kadang ureuëng awam nyoe anggapan malém ureuëng cara nilai melalui carông ceuramah. Tanyoe tabeuet dayah barô glah 4, sambutan masyarakat ka luar biasa tatawoe, nyan racôn na. Hai tabalek lé dayah. Ha, tabalek dayah keunong denda, keunong deuet. Di gampông na kai sambot, kai pujoe-pujoe. Ha, kai meukhauri, kai yue rajah ie gampông, dan balek dayah, ka jeuet santri lom. Keunong denda lom, ijak u blang, peugleh WC. Gampông soe neuk ipuléh WC bak tanyoe? Ha, nyan iqbal nas keuh, manusia kai sambot tanyoe. Tapi meunyoe watée gohlom trok, tanyoe gohlom sempurna, gohlom kong, nyan racôn geuanggab. Awai that meurumpok boh manok mirah. Sabab patokan ureuëng gampông malém ureuëng nyoe ngon carông ceuramah. Nyan kon haba tanyoe, haba Imam Sayuti. Imam Sayuti, bah lé Imam Sayuti, "Al-alim indal awam man sa'idal mimbar." Ureuëng alim lam pandangan ureuëng awam nyang ék-ék ateueh mimbar, nyang sanggup berkoar-koar pidato ateueh mimbar, nyan ureuëng malém. Nyan pandangan versi ureuëng awam. Ha. Jadi, watée geutanyoe ka carông pidato, kadang-kadang ureuëng ka itawar, tawar bék balek lé teungku dayah, tamita tanoh inoe, tabalée, tapeugah majlis taklim, tapakat meukawen. Jadi, gobnyan geubeuet 4 thon sagai. 4 thon sagai geurumpok jak beuet, karena awai that dipeurayeuk lé masyarakat, sehingga han meurumpok balek lé u dayah. Nyan ka haba kitab nyoe, "Iqbalun nas alal murid qabla kamalih sammun qatilun." Nyoe haba nyoe hana meucen untuk tasawuf. Duho jeuet taba. Laku ureuëng beuet pih jeuet cit beulaku kan. Ureuëng jak beuet barô glah 2 glah 3 kana carông ceuramah, ka itong lé masyarakat di gampông, ai balek lé u dayah. Gampông nyoe sanjong-sanjong, setiap ceramah ijok amplop, tabalek dayah, dan denda bak gurée saat. La taék beuet keunong deuet. Ha, geuyue dong lam uroe, ha. Hal nyan ka keunong cukôp ôk. Gampông soe neuk cukôp ôk. Nyan maka jih geupeugah nyan samon katilon, ha, racun yang membunuh, ha. Balek lé dayah. Maka jameun geutham, maka jih rata-rata pakon alumni dayah jareueng nyang carông-carông pidato. Karena ata nyan hana geupeurunoe lé, meunyoe mantong tabeuet geulah sa, geulah dua, geulah lhée nyan cit han geubi, geutham dah. Ami tadeungoe ceurita bu, meu'èk ka geulah tujoh, ka geulah takhasus mantong. Nyoe kon malam Jumat hana geubi idin jak ceuramah-ceuramah u luwa. Karena gét that geujaga, beubeutôi-beutôi ka matang. Ka matang ka sép iéleumé barô jeuet jak. Nyang iéleumé gohlom sép, tanyoe mudah sabab nyoe untuk taseumeubeuet keu ureuëng awam ka hana peureulée bahan manyang-manyang that. Ya kan? Bahan jeuet bahan lam kitab-kitab ubeut. Tapi daya tarék tiga, tanyoe bangkai sambot lé ureuëng teupeungaroh nyan, ghurur kheun, teubuai, teupeungaroh teuh. Hai lé balek ju dayah. Maka inoe geuanggap nyan racun. Keu racun tok katil, racun nyang dapat membunuh. Wa rubbama, dan terkadang-kadang, inqata'at bidzalika, terputus dengan sebab demikian disambut oleh manusia daripada wadhaifika wa auradika, rutinitas-rutinitas ibadat kamu dan wirid-wirid kamu. Awai tujuan bék meukat lé, mangat sép watée wirid. Ternyata bangkai meurumpok sambutan bak masyarakat, wirid-wirid hana meurumpok, hana meurumpok lé. Maka alasan nyan, meunyoe hana tameukat, kan inoe hat mantong, kana 10 ribée, 10 ribée geu rateb. Ternyata bangkai turi lé ureuëng ka sibok ngon trok jamé dum, meusireutôh meurumpok lé baca rateb. Watée awai alasan hana meukat, peureulée bék payah meukat, mangat meurumpok meurateb. Nyan makna terkadang-kadang terputus dengan sebab demikian daripada tugas rutin kamu dan wirid-wirid kamu. Wasirta, dan jadilah kamu tatatalla', tatatalla' nyan mengharap, kalon-kalon. Ha. Tatatalla' lima bi aidin nas, bagi apa yang ada pada jaroe manusia. Watée awai meuheuet bék payah meukat, alasan mangat peunoh watée ibadat keu Allah, watée meurumpok sambutan bak ureuëng, ka kon lé keunan tujuan, ka meuharab seudeukah ureuëng. Nyoe nyang bahaya, maka geularang han geubi. Kiban cit cara, bék heuet dari tanyoe untuk taék keunan, Allah nyang peuék. Bah geupeuék keudroe lé Allah. Tanyoe meunyoe takira-kira, meunyoe na meugrak jaroe meuék igoe, berarti mantong makam asbab. Bak asbab mantong, bék taék keupada tajrid. Wa iradatuka al asbab, dan keuheundak kamu akan asbab. Peue makna asbab? Tasabbub wal iktisab. Beda jih meunyoe tasabbub keureuja keuras, karena wazan takalluf. Tasabbub keu wazan takalluf, ta'allum, takalluf. Keureuja keuras, nyoe iktisab nyan berusaha makna jih. Kehendak kamu akan bekerja keras dan berusaha beserta menempatkan oleh Allah akan kamu pada makam tajrid. Tanyoe ka geupeuék lé Allah, ka trok bak makam tajrid. Hana meukumat lé ngon usaha, tapi peue nyang peureulée tapajoh na. Hana meukumat lé ngon usaha, hawa tajak umrah, barô meuheuet lam até singoh ka na soe peutaba bakat jak. Ha. Hawa teuh taneuk ék haji, lusa ka na soe peutaba bakat jak. Nyan berarti ka makam tajrid keuh, hana payah usaha. Ureuëng laén payah geutabong péng 3 thon, barô sép keu biaya jak umrah. Gobnyan meuheuet lagée lam até, bak geuwoe meuseujid ka na ureuëng bakat. Nyan ti ka makam tajrid rot bab nyan lé, ulôn rot bab laén gohlom na deh. Rot mita, rot beuna moto gohlom bab tajrid, nyan na péng ka keurumpok ék, meuhana hana meurumpok. Ti ka meukleh-meukleh ureuëng ladôm trok bak moto ka trok makam tajrid. Peugöt rumoh ka makam tajrid. Hana jak u haji ka makam tajrid. Dumpeue ka makam tajrid. Allah ka geupeuteumpat tanyoe bak makam tajrid. Meuheuet tatreun bak makam asbab. Sabab ibisik lé syaitan, na teuoh cara ibisik, na geupeugah lam syarah nyang laén. Meunyoe droeneuh na useuha bacut, kan jeuet neupeugöt meuseujid-meuseujid saboh. Hana cemburu neukalon gob ipeugöt meuseujid, ibantu aneuk yatim trok siribée, nyang peue neubantu ureuëng ada preh seudeukah gob leubeh. Ha. Padahai kan ka makam tajrid nyan, ka le keuseumpatan untuk ibadat keu Allah, ibisik lé syaitan. Udeh meunan keudè-keudè kleb saboh. Nyang hawa taneuk meuseudeukah. Payah tapreh ata gob jok uleh. Ha, nyang ibisik lé syaitan. Meuheuet teuh keu asbab. Ha, maka geupeugah na inhitat. Peue makna inhitat? Keumerosotan, mundur, treun langkah daripada himmah aliyah, pada cita-cita atau tekad bulat yang tinggi. Kiban surah makam tajrid, Allah geuteumpatkan tanyoe bak makam tajrid. Bi ay yassara laka, dan bahwa geupeumudah lé Allah bagi kamu al-quta, akan sandang pangan atau makanan pokok. Min haitsu la tahtasib, pada tempat yang tidak kamu sangka-sangka. Keudè hana, tameublang hana, tameulampôh hana, tapi keubutuhan rumoh tangga nyoe terpenuhi tapi. Jika na ureuëng tanggong. Tanyoe na meuturi ngon toke-toke nyang meukat breueh, awaknyan tiep-tiep buleuen ka jisumbang breueh, meuturi ngon awak meukat eungkôt, tiep uroe na ureuëng nyang intat eungkôt, meuturi ngon ureuëng meulampôh pula capli, capli pih na soe intat, meuturi ngon ureuëng lampôh drien, boh drien pih na soe intat u rumoh, ka makam tajrid. Ka makam tajrid, geupeumudah lé Allah. Bak teumpat nyang hana tasangka-sangka. Wa ja'ala nafsaka mutmainnah inda ta'adzurihi. Dan geujadi lé Allah akan nafsu kamu mutmainnah, tenang dan damai ketika kekurangannya qut. Watée hana pih, hana peue-apa. Watée hana, tanggap je mungkin tuwoe gak intat siat teut. Nyang bèk pih meunyoe gabuk nyang gohlom trok makam tajrid. Keubeutulan teungoh panen boh drien, ha? Panen boh drien bak ngon teuh. Ukeue ban gagal panen, payah tamita mutang péng jak bloe, nyang gohlom makam tajrid teuh. Jitanda makam tajrid, geupeumudah keuinginan tanyoe, teukeudi hana tanyoe mutmainnah até. Han sampai gabuk, pih nyoe gabuk até, han sanggob tatheun, han ék tasaba 2 uroe 3 uroe deuk, nyan gohlom makam tajrid. Nyoe ureuëng makam tajrid, watée na geupajoh, watée hana ka keuh. Watée ratéb keudroe, ibadat-ibadat keudroe keu Allah, saba. Meunyoe han ék tasaba, nyan gohlom makam tajrid. Jadi, bèk enteuk bagah that tanggap droe makam tajrid. Ha, padahai karena keubeutulan ban panen bak ngon teuh, ha. Tapeugah lom bak gobnyan, "Lôn hana payah teubiet péng, boh drien na soe jok." Ha, nyan eungkôt. Keubeutulan teungoh panen bak ngon, trok. Nyan gohlom makam tajrid. Jadi takalon makam tajrid ureuëng lheueh geupeumudah trok keuinginan, watée saat hana, beumutmainnah até tanyoe. Meunyoe mantong apu-apa, mantong tingat teuh, nyan gohlom geukira mutmainnah. Geujadi lé Allah akan nafsu kamu mutmainnah, tenang dan damai ketika uzurnya qut. Ha, watée hana qut. Karena pakon? Muta'alliqah, hal keadaannya nafsu muta'alliqah bimaulaha, terikat dengan Tuhannya nafsu. Teuingat keu Allah lé. Karena até tanyoe ka meukumat ngon Allah, teutap nafsu tanyoe mutmainnah watée saat hana tapeudapat sandang pangan. Wa dumta alal isytighal biwadhaifil ibadat. Dan kekal gata di ateueh menyibukkan diri dengan tugaih-tugaih rutin ibadat. Adak hana peue tapajoh, taibadat keudroe teuh. Bèk sampai watée na soe jok breueh ngon eungkôt, idong duha, ban 2 uroe tuwoe ureuëng hana jak jok, duha-duha hana. Ha, nyan gohlom trok tajrid. Makam tajrid terpenuhi bina keinginan, watée saat hana terpenuhi, até tanyoe teunang, hana peue-apa. Alian tanyoe han sampai melalaikan ibadat. Nyan keinginan tanyoe watée ka geuteumpatkan lé Allah bak tajrid, keinginan kepada asbab, itu inhitat. Inhitat makna jih mundur daripada himmah aliyah, daripada cita-cita yang tinggi. Tanyoe ka trok bak kondisi spiritual yang luhur, kondisi spiritual yang tinggi, meuheuet untuk treun glah. Treun glah anggap nyan. Tapi ka geupeuék lé Allah, ka kelas VIP tanyoe. Peureulée beu kelas ekonomi keudeh u yup. Pakon geuanggap mundur? Li iradatika ar-ruju' ilal khalqi. Karena keinginan kamu kembali cenderung kepada makhluk. Ba'da ta'alluq bil haq, sesudah terikat até dengan Allah. Tanyoe ka geubi makam tajrid, meukumat até ngon Allah tok, sehingga adak hana peue tapajoh, jiwa tanyoe teunang dan ibadat tanyoe han terabaikan. Tapi tatreun glah, peureulée beuna peue tameukat, peureulée beuna lampôh bacut, beuna blang bacut. Nah, nyan berarti ka tatreun glah keuh. Tatreun glah, ka peureulée beumeukumat ngon makhluk. Ban ka tameublang, ka meuturi ngon ureuëng meukat samprot, ka meuturi ngon ureuëng meukat bijéh, ka meuturi ngon ureuëng meukat baja, ka meukumat até lom ngon makhluk dah. Uroe keuh hana meukumat lé até ngon makhluk, ka ngon Allah tok. Ha, ka geuanggap nyan inhitat, merosot nyoe. Walau lam yakun illa mukhalatah abna'id dunya fima hum fi. Seandainya han sampai cenderung até keu makhluk, kecuali nyang na tanyoe ka berbaur lom dengan aneuëk-aneuëk donya. Mana aneuëk-aneuëk donya? Orang-orang yang memperturut keinginan duniawi. Ureuëng yang mengurusi urusan duniawi, nyan kheun abna'ud dunya lam istilah tasawuf. Tapeugah bak ureuëng, "Ilôn adak kujak meukat, han sampai meukumat that ngon manusia. Ka jeuet cit hana meukumat. Cuman tieb-tieb uroe ka payah tameuturi ngon po nyoe, meuturi ngon po jéh. Ka meuturi ngon ureuëng moto langai, moto meu, ka meuturi ngon moto, ngon ureuëng po moto keumeukoh, ha? Ka meuturi ngon ureuëng pabrik padé, ka meuturi ngon ureuëng meukat umpang, ka meuturi ngon ureuëng top breueh. Nyan mukhalatah ngon abna'id dunya fima hum fih, pada perkara yang mereka itu dalamnya perkara, lakana kafiyan fi dana'atil himmah. Sungguh ada ia itu mencukupi pada ternodai himmah. Dianggap himmah tanyoe ka kuto dengan tanyoe berbaur atau mukhalatah dengan abna'ud dunya. Apa that tapeugah alasan, ilôn adak meuturi han teupeungaruh ibadat lôn geusot. Ha, tapi nyan lam pandangan tasawuf geuanggap nyan inhitat, menurun. Walau hana sampai trok tanyoe jiôh ngon Allah, tapi minimal himmah tanyoe ka tercemar, ka terkotori gara-gara tanyoe ka mukhalatah dengan abna'id dunia. Maka meunyoe meunan fal wajib ala salik, maka yang wajib di ateueh ureuëng yang menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, ay yamkusa fima aqamahu al-haqqu fihi, bahwa berdiam diri pada apa yang Allah tempatkan akannya si salik padanya barang, al-haq maksudnya Allah, dan ridha ia dengannya barang tersebut. Hatta yatawallallah, sehingga geuurus oleh Allah akan mengeluarkannya si salik daripada tempat tersebut. Wala yakhruj binafsih wa iradatih, dan bék iteubiet lé salik dengan sendirinya dan kehendaknya. Wa taswil syaitan, dan dengan bisikan syaitan. Jadi tanyoe bah Allah nyang peuék derajat, bék taék keudroe. Nyoe taék keudroe tagrôp patah. Tapi tapreh bak Allah nyang peuék. Oh, takira tanyoe mantong lagée surah bunoe. Meugerak igoe, meugerak jaroe, meuék igoe. Nyan berarti mantong makam asbab. Bék taharab ilée keu makam tajrid. Oh, na ureuëng jok sigoe-goe, na panen, na murit kadang ka kaya, na murit kadang nyang na lampôh ijok sigoe. Alhamdulillah. Watée hana tamita keudroe, nyan mantong makam asbab. Tapi kunci baru makam tajrid, meunyoe teukeudi hana teunang até, nyan sagai kunci. Watée hana na teunang até, meunyoe han item teunang lom, ha, mantong teuingat dak na péng teuh. Ka jeuet tabloe. Nanti mantong hana teunang até lom. Nyan berarti nyan gohlom makam tajrid, mantong makam asbab. Jadi nyang leubeh gét bék talompat keudroe, tapreh Allah nyang akan peuék tanyoe keu teumpat nyan. Meunyoe tateubiet keudroe deungon iradah droe dan keumauan droe bisikan syaitan, fayaqa fi bahril qati'ah, maka akan tercebur ianya si hamba, si salik, dalam laut yang terputus. Makna qati'ah, laut keuterasingan daripada Allah. Jadi tujuan niat phon gét untuk fokus ibadat keu Allah ternyata ka kon keunan. Nyang ka lheueh teujadi keu nyoe kah? Ha, tujuan phon gét, alasan mandum untuk fokus ibadat keu Allah. Hana sibuk adoh tameukat, hana sibuk adoh tabuka-buka keudè, hana sibuk adoh tapeusaneut barang. Hana sibuk adoh tajak Medan tak peusan, tak bloe barang. Tapi ujong-ujong ka kon keunan niat jih. Ka tujuan untuk mencari popularitas. Ka sibuk ngon ata nyan sehingga wirid-wirid biasa hana muphom baca lé. Nyang beureukan mantong meurumpok baca walau sambil tameukat, ternyata watée lheueh hana meukat, hana muphom baca lé sama sekali. Beureukan habéh wirid nyang 100 goe, 200 goe, 500 goe, sira-sira tameukat tapreh trok ureuëng meubloe. Lheueh hana lé meukat nyang tujuan phon untuk fokus ibadat, leubuet meuwirid 100 goe hana muphom baca lé. Nyang salah jalan. Maka lam ileumèe tasawuf nyoe sangat penting geujaga adab watée. Na istilah adabul waqti. Di mana adab watée, saboh adab nyang perlu geupeurhatikan lé ureuëng salik, ureuëng dekatkan diri kepada Allah, bék mengejar watée tanpa menunggu Allah yang akan geutempatkan tanyoe. Ingin menempatkan, menempati dengan sendiri tanyoe. Hana tapreh Allah nyang tempati geutanyoe bak teumpat nyan. Nyan nyang han geubi. Ya. Mungkin lam pandangan Syaqiq Balkhi gurée daripada Ibrahim bin Adham kan? Ha, mungkin lam pandangan Syaqiq Balkhi gobnyan gohlom trok. Watée nyan, watée geutegur nyan gohlom trok. Sama lagée kisah nyoe cit, Imam Syafi'i teukeunong peunyakét bawasir kan? Keunong peunyakét bawasir kan geumeudoa lé Imam Syafi'i, "Ya Allah, meunyoe ridha Droeneuh bak sakét lôn nyoe, neutamah." Geutegur lé gurée geuh. Hanjeuet lagée nyan lakée doa, lakée doa afiah. Bi kesejahteraan dan kesehatan. Sebab nyoe gohlom trok makam, gohlom trok makam tanyoe ék tasaba tajalani, peurokon, peunyakét tasaba beugeubi lam keuadaan sakét sabe. Nyan na kisah lam kitab Tanbihul Mudtarin na geutuléh. Imam Syafi'i phon geumeudoa lagée nyan. Imam Syafi'i watée di akhirat keunong bawasir. Tapi meunyoe neujak u Mesir, bak ulée makam Imam Syafi'i kana tiang. Nyan tiang di Masjid Amru bin As awai. Karena bak tiang nyan geumeusadeue Imam Syafi'i saat beliau geuseumeubeuet watée ka keunong bawasir. Sampai payah peuduek beujana iyup ngon iteubiet darah. Tapi teutap beliau mantong geuseumeubeuet, geuajarkan ilmu keu ureuëng, walaupun lam sakét nyang ka parah. Sehingga payah meusadeue di tameh nyan watée makam Imam Syafi'i nyan jiôh ngon Masjid Amru bin As karab 5 kilo. Jadi Imam Syafi'i geuseumeubeuet awai kon bak makam inoe. Neujak-jak rot jalan, jak-jak sampai 5 kilo perjalanan. Di tiang bak teumpat bersandar Imam Syafi'i nyan dai peuduek inan bak makam. Kai meuneuk beutôi-beutôi Imam Syafi'i bak ulée makam Imam Syafi'i na tameh, tameh dari marmar, binoe lagée tameh, bulat, panyang tameh nyan. Nyan tameh teumpat geubeusandar Imam Syafi'i. Nyan keunan doa Imam Syafi'i, "Ya Allah, meunyoe ridha Droen bak sakét lôn nyoe neutamah." Geutegur lé gurée geuh, "Hanjeuet lakée tamah ridha, lakée tamah peunyakét. Kadang han ék tasaba." Memang kadang-kadang roh tameudoa lagée nyan kan, "Ya Allah, meunyoe nyoe ridha Droen neubi bala beubrat lom." Watée geubi han ék tatheun, han ék tasaba. Maka nyang gét talakée afiah buka. Kadang meunyoe na neubaca doa-doa nyang na lam kitab-kitab tarikat ureuëng para habaib, mandum doa na fi lutfin wa afiyah. Fi lutfin wa afiyah. Peue makna fi lutfin wa afiyah? Berarti geubi nikmat geutanyoe lé Allah lam keulembutan dan afiah. Contoh jih meunoe, "Ya Allah, neubeupanyang umu lôn fi lutfin wa afiyah." Bék lakée panyang umu tok. Panyang umu tapi nyoe sakét 15 thon. Ha, jawai, umu panyang, sabab ente lakée panyang umu. Tapi nyang beutôi kiban tameudoa, "Ya Allah, neubeupanyang umu lôn fi lutfin wa afiyah." Makna lutfin keulembutan Allah, bék geuseksa, geuintikam tanyoe. Makna afiah geubi keuseulamatan dan jauh daripada keukurangan. Nyan makna fi lutfin wa afiyah. Talakée harta lagée nyan cit, "Ya Allah, neubi mudah rezeki fi lutfin wa afiyah." Berarti kadang-kadang geubi mudah rezeki, tapi tanyoe jiôh ngon taat. Rezeki mudah, tapi hana taat. Ha, di barangkali watée geutegur lé Syakik Balkhi murid geuh nyan Ibrahim bin Adham nyan, gohlom trok makam nyan. Nyoe na kisah laén neubaca lam kitab Ayyuhal Walad na. 20 thon lé 30 thon geumeurunoe iéleumé, soe bunoe, Ibrahim Adham bak Syakik Balkhi, kan geutanyong peue na neucok faedah bak lôn, lapan boh lam kitab Ayyuhal Walad na. Lapan boh, dari 30 thon geubeuet lapan boh faedah nyang geucok. Na geupeugah lam kitab Ayyuhal Walad faedah nyan. Nyan berarti watée geukheun ata nyang teungku peugah nyoe barangkali gohlom seuleusai geuh nyan. Mantong lam masa, sabab jameun kan, ureuëng para wali-wali nyang na di kalangan salafus saleh nyoe mandum ureuëng nyan rata-rata na gurée, gurée mursyid. Di gurée mursyid nyoe geuirsyad ureuëng nyan trok bak tingkat geupeutrok keu Allah, watée geuirsyad. Maka tanyoe ideh meunyoe ka tarumpok gurée mursyid nyang seubeuna-beunarnya, han geubi peujiôh, kareuna gobnyan nyang peutrok tuntun tanyoe keu Allah. Teuntée óh lheueh trok droe geuh. Pakon na haba lam kalangan tasawuf, "Man qala li ustadzihi lima lam yuflih abada." Soe mantong nyang kheun pakon, pakon takheun, pakon hanjeuet kheun. Teupeugah lé gurée nyoe ron meunoe-meunoe, "Pakon meunan Teungku?" Hanjeuet kheun. Soe nyang kheun pakon keu gurée, lam yuflih abada. Sabab takalon lam peunjelasan Imam Sya'rani peugah, karena gurée mursyid nyan ureuëng ka trok bak tingkat jeuet geubaca bak Lauh Mahfuz. Geubaca bak Lauh Mahfuz masa depan tanyoe keunoe. Geukheun lé gobnyan bak murid, nyoe ron ijak keunoe. Itanyong lé murid, "Pakon keunan kon keudeh?" Ijak di keudeh, han ijak lagée kheun gurée, nyan jih han meunang, han meurumpok sukses. Karena lé gurée bunoe ka lheueh baca bak Lauh Mahfuz, di gohlom geukheun. Berarti awak teutap nyan. Loteng dia kon Lauh Mahfuz. Jadi, maka jih lam tasawuf na istilah, "Man qala li ustadzihi lima lam yuflih." Tatakheun lima mantong lam yuflih. Jadi kan berat untuk jeuet keu mursyid nyang beutôi-beutôi berat. Maka jih inoe kadang-kadang Kon mursyid nyang kamel mukammil. Kamel, kamel droe, mukammil jeuet geutakmil ureuëng laén. Hai, ramé ureuëng peugah droe mursyid kamel mukammil kan? Makna kamel droe ka sempurna, makna mukammil ék geutakmil ureuëng laén lom. Jadi le droe ka trok bak Allah, ék geupeutrok ureuëng laén lom. Nyan nyang susah tamita. Ma untuk jameun inoe, payah tamita mursyid nyan. Kiban cara? Nyan na geupeugah lé Habib Zain bin Sumit, geupeuleueh seulaweuet. Tanyoe nyang tameudawamah tapeuleueh seulaweuet, boleh jadi lam mimpi Rasul akan geuisyarah bak tanyoe teuh gurée nyang mursyid. Atau boleh jadi Rasul sendiri akan geuirsyad tanyoe. Jadi, meunyoe untuk udeb di zaman fitnah uroe nyoe, salah saboh cara untuk mendapat gurée nyang irsyad ubé buet, peuleueh seulaweuet, nyan cara jih. Nyang ka geuajarkan lé para ulama. Nyoe nyan na ék seulaweuet barô geukira le minimal 300. 300 goe siuroe, nyan meunurot Imam Haddad ka teumasok barô geuanggap le. Nyoe bawah 300 na geukheun le lom. Nyoe ék beutôi 1000 siuroe. Jadi ngon tapeuleueh seulaweuet, tanyoe nyang susah tamita gurée nyang beutôi-beutôi mursyid. Meunyoe gurée ileumé zahir le kan, ureuëng ka lheueh peunah beu hidayah, mandum jeuet keu gurée ileumé zahir. Nyang ék peutrok ahwal batin tanyoe nyang susah tamita. Nyoe droe gohlom trok, kiban cara peutrok laén. Jadi, tapeuleueh seulaweuet, ngon le tameuseulaweuet, insya Allah Rasulullah akan geuisyarah keu geutanyoe peugah, ataupun boleh jadi Rasul sendiri akan geuirsyad tanyoe. Nyan meunyoe untuk ukuran zaman inoe, karena inoe zaman fitnah, le that syubhat, le that perkara-perkara yang bisa menipu tanyoe. Beubuet na teuoh dum.